Señor, splica nos un poco, con e situacion ta cu reintroduccion di Aruparking, con a efecto ta tin riba bo negoshi? Fatal. E no tin niun tipo di efecto, mi no ta hañando niun hende mas extra derbij cu tin gana di paga y worde getouw. Di mi parti nan para riba otro, bani otro, den otro. Mas auto por para den e kaya ki mihó pa mi, mas belasting mi ta paga tambe ora. Den e kas aki riba dje, nos ta ripará ku nan ta den un konstrukshon. Kon esaki a afektá bo negoshi? Fatal. Mesun kos. Dus, loke ta pasando ta ku bo ta haña souiso manera great ku ta bin un kambio. Mi ta all out, ta purba di yuda all out ku tur tipo di manera, dewe, kiko ta ku nan mester. Mi ta para full tras dje e proyecto aki ta bello mi no tin nada di keha pero mi no ta hañando cliente kinanan pa via di un simpel si di ken cu ta pa djis mi por a djis hala e baricada pa e clientenan por para kinan e caya aki ta cera e no tin parkeermeter tampoco. Awe por por cierto tur e autonan a haña sticker. Mi ta loco pa nan bin tackle nan. E cos ta cu ta yega un punto cu bo no ta acepta cosnan cu no ta husto, sa ki no ta husto. Dus met andere woorden, wak un plein grandi ki nan full bashi, para e autonan tijdelijk ariba nan. Clientenan mester bin se camina, no por yega. Pakico bin se camina si nan por haya pafo di di playa tambe tin lugar di potret y ora miho nos bay nan e ora ey pasobra e ora ey no tin parkeermeter tampoco. Kico hende tin busca kinan eigenlijk? Bo manda kimi kimen? Mi no por papia di mi curason pasobra e ta mustra straño cu ami como comerciante no ke muri ainda. Pero eigenlijk si bo wak e bon e ta un circulo vicioso. Bo ta paga e mesun belasting, pa paga e mesun hendenan, pa paga e mesun pone parkeermeter y ora pa e cliente no bin pa paga placa pa mi paga pa e mesun hendenan cu ta pone pa, dus bo ta keda den un cirkel, it it's not, it's not logic, it's not logic. Ora bo tin un pais, bo tin representa bo mes. Ora bo bay afo, olimpiada, kico ta cu bo bay? Bo ta bay representa pa Aruba. Pero anos mes na nos cas, nos no sta di hende cu ora bishita bin bishita nos, y ora nos ta core ruim op haci bunita, y ora nos ta pega asfalt, y ora nos ta haci great. Nos no ta un hende asina, nos ta un hende hopi proud. Nos mester, mester di atencion p'e tiki cu a resta. Kina ta un desierto cu no tin awa, no bin busca awa kinan, no tin pa chica mas. Kita tur e parkeermeternan, tur rond di Aruba, esunnan pariba tambe, San Nicolas. Den e kaso aki, mirando ku e proyekto bo tras ku praktikamente ta bai keda para un par di luna, un par di siman, bo ta sinti komo komersiante por ta, bo a kaba di menshoná over di belasting, por ta nan por kompenser bo via djeranan? No, e ta eigenlijk un tiki mas aleu. Idea ta ku dor ku tin parkeermeter ku tur kos kinan nos mester kai den un belastinggroep mas halto, tin hopi invershon kinan. Despues di tur e invershon nos a hasi pa tram etcetera, ku by the way no ta bèrdat tram tabata trese plaka. Bo papia ku e hendenan di Chubato mes, nan por splika bo. I es mas, e hendenan ku tabata baha dje tram, ta kana den e pida kai aki masha gezellig, nan ta bin, nan ta saka potret. It it helps, it helps. E ta un e ta un bon exposure at the same time. Dus e ta un plaka ku nos a paga p'e, nos a invertí i eigenlijk el a wòrdu gewoon kitá sin niun motivo. Sí. Mi no ke bisa e palabra Hulanda, pero si bo wak bo, nos tur tin paspoort hulandes. Bai Hulanda un rato, ta wak kon tram, bus, metro, avion, motorcycle, fietser, hende, tur ta cruza den otro sin touch otro. Anta nos no por representa nos pais Aruba? What are we doing? Nos ta un hende hopi zuiver, bo sa, nos por tur cos, pero nos mester echt tin un vision si riba e mesun liña. Un comerciante ta un otro tipo di persona. Komersiante mester paga belasting pa tur esunnan ku ta sintá na kas ta sin nada. Un komersiante mester paga belasting pa tur esunnan ku no tin trabou. Ta nos ta esunnan ku tin ku para, pero nos ta esunnan tambe ku mester wòrdu duna. Den e kaso aki nos ta perdiendo hopi tempu ku e kokinan i es mas, mas tienda ta bai sera, por ta inklusive ami mes.